Le château du souvenir. La main au front, le pied dans l'âtre, je songe et cherche à revenir par-delà le passé grisâtre au vieux château du souvenir. Une gaze de brume estompe, arbres, maisons, plaines, coteaux, et l'œil au carrefour qui trompe, en vain consulte les poteaux. J'avance parmi les décombres de tout un monde enseveli, dans le mystère des pénombres, à travers des lemmes d'oubli. Mais voici, blanche et diaphane, la mémoire au bord du chemin qui me remet, comme Ariane, son peloton de fil en main. Désormais la route est certaine, le soleil voilé reparaît, et du château la tour lointaine pointe au-dessus de la forêt. Sous l'arcade où le jour s'émousse, de feuille en feuille tombant, le sentier ancien dans la mousse trace encore son étroit ruban. Mais la ronce en traverse en lasse, la liane tend son filet, et la branche que je déplace revient et me donne un soufflet. Enfin, au bout de la clairière, je découvre du vieux manoir, les tourelles en poivrière et les hauts toits en étain noir. Sur le comble, aucune fumée, rayant le ciel d'un bleu sillon, pas une fenêtre allumée, d'une figure ou d'un rayon. Les chaînes du pont sont brisées, au fossé, la lentille d'eau de ses taches vert de grisé étale le glauque rideau. Tête, tortuosité de lierre, pénètre dans chaque refond, paillant la tour hospitalière qui les soutient en l'étouffant. Le porche à la lune se ronge, le temps le sculpte à sa façon, et la pluie a passé l'éponge sur les couleurs de mon blason. Tout ému, je pousse la porte, qui cède déjà sur ses pivots. Un air froid en sort et m'apporte le fade parfum des caveaux. L'ortie aux morsures aiguës, la bardane aux larges contours, sous les ombelles des ciguës, prospère dans l'angle des cours. Sur les deux chimères de marbre, gardiennes du perron verdi, se découpe l'ombre d'un arbre, pendant mon absence grandie. Levant leurs pattes de lionne, elles se mettent en arrêt. Leur regard blanc me questionne, mais je leur dis le mot secret. Et je passe, dressant ma tête. Le vieux chien retombe assoupi, et mon pas sonore inquiète l'écho dans son coin accroupi. Un jour louche et douteux se glisse aux vitres jaunes du salon, où figurent, en haute lisse, les aventures d'Apollon. Daphné, les hanches dans l'écorce, étend toujours ses doigts touffus, mais au bras du dieu qui la force, elle s'éteint, spectre confus. Apollon, chez Admète, garde un troupeau, des métatins. Les 9 muses, trop à garde, pleurent sur un pain d'étain. Et la solitude en chemise trace au doigt le mot abandon, dans la poudre qu'elle tamise sur le marbre du guéridon. Je retrouve au long des tentures, comme des hôtes endormis, pastel blafard, sombre peinture, jeune beauté et vieux ami. Ma main tremblante enlève un crêpe, et je vois mon défunt amour, jupon bouffant, taille de guêpe, la cydalise en pompadour. Un bouton de rose s'entr'ouvre à son corset enrubanné, dont la dentelle à demi couvre un sein neigeux d'azur veiné. Ses yeux ont de moites paillettes, comme aux feuilles que le froid mord. La pourpre monte à ses pommettes, éclat trompeur, phare de la mort. Elle tressaille à mon approche, et son regard, triste et charmant, sur le mien d'un air de reproche, se fixe douloureusement. Bien que la vie au loin m'emporte, ton nom dans mon cœur est marqué. Fleur de pastel, gentille morte, ombre en habit de bal masqué. La nature, de l'art jalouse, voulant dépasser Murillo, à Paris créa l'Andalouse, qui rit dans le second tableau. Par un caprice poétique, notre climat brumeux para, d'une grâce au charme exotique, cet autre Petra Camara. De chaudes teintes orangées, dort ses joues au phare vermeil, ses paupières de jet frangé filtrent des rayons de soleil. Entre ses lèvres d'écarlate scintille un éclair argenté,
et sa beauté splendide éclate comme une grenade en été. Au son des guitares d'Espagne, ma voix longtemps la célébra. Elle vint un jour, sans compagne, et ma chambre fut l'Alhambra. Plus loin de beauté robuste, aux bras forts cerclés d'anneaux lourds, sertit le marbre de son buste dans les perles et le velours. D'un air de reine qui s'ennuie, au sein de sa cour à genoux, superbe et distraite, elle appuie la main sur un coffre à bijoux. Sa bouche humide et sensuelle semble rouge du sang des cœurs, et, plein de volupté cruelle, ses yeux ont des défis vainqueurs. Ici, plus de grâce touchante, mais un attrait vertigineux. On dirait la Vénus méchante qui préside aux amours haineux. Cette Vénus, mauvaise mère, souvent abattue Cupidon. Ou toi, qui fus ma joie amère, adieu pour toujours et pardon. Dans son cadre, que l'ombre moire, au lieu de réfléchir mes traits, la glace ébauche de mémoire le plus ancien de mes portraits. Spectre rétrospectif qui double un type à jamais effacé, il sort du fond du miroir trouble et des ténèbres du passé. Dans son pourpoint de satin rose, qu'un goût hardi coloria, il semble chercher une pause pour boulanger ou de Véria. Terreur du bourgeois glabre et chauve, une chevelure à tout crin, de roi franc ou de lion fauve, roule en torrent jusqu'à ses reins. Tel, romantique opiniâtre, soldat de l'art qui lutte encore, il se ruait vers le théâtre, quand d'Hernani sonnait le corps. La nuit tombe et met avec l'ombre ses terreurs au recoin dormant. L'inconnu, machiniste sombre, monte ses épouvantements. Des explosions de bougies crèvent soudain sur les flambeaux. L'air auréole élargi semble des lampes de tombeaux. Une main d'ombre ouvre la porte, sans faire grincer la clé. D'hôtes pâles qu'un souffle apporte, le salon se trouve peuplé. Les portraits quittent la muraille, frottant de leurs mouchoirs jaunis. Sur leur visage qui s'éraille, la crasse fauve du vernis. D'un reflet rouge illuminé, la bande se chauffe les doigts et fait cercle à la cheminée où tout à coup flambe le bois. L'image au sépulcre ravi perd son aspect déglacé. La chaude pourpre de la vie remonte aux veines du passé. Les masques blafards se colorent, comme au temps où je l'ai connu. Oh, que mes regards déplorent, amis, merci d'être venus. Les vaillants de 1830, je les revois tels que jadis. Comme les pirates de 30, nous étions 100, nous sommes 10. L'un étale sa barbe rousse, comme Frédéric dans son roc. L'autre superbement retrousse le bout de sa moustache en croc. Drapant sa souffrance secrète sous les fiertés de son manteau, Pétrus fume une cigarette qu'il baptise Papelito. Celui-ci me conte ses rêves, hélas, jamais réalisés. Icare tombé sur les grèves, où gisent les essors brisés. Celui-là me confie un drame, taillé sur le nouveau patron, qui fait, mêlant tout dans sa trame, causer Molière et Calderon. Tom, qu'un abandon scandalise, récite Love's Labor Lost, et Fritz explique à Cydalise les Walpurgis Guinness Rostrum de Faust. Mais le jour, lui, à la fenêtre, les spectres, moins arrêtés, laissent les objets transparaître dans leur diaphanéité. Les cires fondent consumées, sous les cendres s'éteint le feu. Du parquet montent des fumées, château du souvenir, adieu. Encore une autre fois décembre, va retourner le sablier. Le présent entre dans ma chambre, il me dit en vain d'oublier.